quiero deciros que ya somos 10.000 en el canal, y para daros las gracias he decidido sortear este MacBook que he reparado. La única condición para que entres en el sorteo es que estés suscrito al canal y que estés atento. Y ahora vamos con el vídeo. ¡Konnichiwa! Soy Edu, me recordarás por vídeos como este... Ahí está, ahí está. Ahora va a tardar un ratito en recuperarse. Y este otro. Y ya van 11. Normalmente cuando se cae un teléfono al suelo y se rompe la pantalla nos volvemos locos, pero yo me quiero encargar de que eso se acabe, porque os voy a enseñar a que reparéis un montón de aparatos con vuestras propias manos. En este vídeo os voy a enseñar a reparar la pantalla de un Xiaomi Mi Max 3. ¡Al lío! Esto es un Xiaomi Mi Max 3. Es el modelo con la pantalla más grande de Xiaomi. Pertenece a un suscriptor que contactó conmigo a través de Instagram. Se le cayó al suelo y se rompió la pantalla. Lo primero que voy a hacer es apagarlo. No conviene reparar un aparato estando encendido. Le quito la bandeja de la tarjeta SIM. Y cogemos la punta del destornillador más adecuada. Este es un Pentaloff. Son los mismos que puede tener el iPhone para quitar la pantalla. Esto que me estoy poniendo ahora es una pulsera antiestática, antielectricidad estática. Es bueno ponérsela para evitar dañar los móviles. Con un útil de plástico quito la tapa trasera. Uso el útil de plástico para no rayar el aparato. Un poquito más. Ahí está. Hay que tener mucho cuidado al quitar la tapa, porque el sensor de la huella tiene un conector, este conector. Lo quitamos y ya podemos retirar la tapa trasera. Ahora voy a quitar la placa que está tapando la placa base. La parte negra que vemos que parece cinta es el protector. Quitamos todos los conectores, el de la batería, el del módulo de carga, el de la pantalla. Y quitamos los tornillos que hay por debajo. A veces me gusta marcar con rotulador dónde había unos tornillos para no confundirme. Con mucho cuidado, saco la placa base. En este móvil no hay nada conectado debajo, así que con retirarla basta. Eso gris es la pasta térmica. Ayuda a que la placa base esté fresquita. Retiramos los conectores retiramos los conectores del botón de encendido y subir y bajar el volumen. Si es preciso, usa un secador. Si es preciso, podemos usar un secador para ablandar el adhesivo. Ahora toca quitar esta tapa de plástico que protege el módulo de carga. Esa tapa es el propio altavoz. Quitamos el conector que va a la placa base. Esto de aquí es el cable de la antena. Con mucho cuidado de no dañarlo. Quitamos el cablecito entero. ¡Hey! ¿Te está gustando este vídeo? Pues si te está siendo de ayuda, por favor, suscríbete y da al botoncito de me gusta, porque gracias a ese gesto tan sencillo voy a poder seguir haciendo vídeos. ¡Seguimos! Metiendo la espátula por debajo, el módulo de carga debería salir entero, como acaba de pasar. Esto es la batería. Hay que tener mucho cuidado. Yo le he dado un buen ratito con el secador para reblandecer el adhesivo. Es muy importante que la batería se levante toda a la vez, porque si no se puede dañar. Así que levantamos un poquito, lentamente, con algo romo, algo que no tenga puntas, porque si no podemos pincharla. Y después, pues estoy usando algo con lo que hacer palanca que sea grande. Ahí está. Lo importante es que la batería no se doble.
Ahí está. Como podemos ver, esas tiras negras indican que ya ha sido reparado. Quitamos el conector que va desde el módulo de carga a la placa base. Eso chiquitín que estoy quitando ahí es el vibrador. O el buzzer. Esta es la pantalla nueva, viene con marco. Por eso hacer esta reparación es tan sencilla, porque viene un marco y viene la pantalla pegada. Por lo tanto, solo hay que cambiar componentes de un sitio a otro. Voy a poner un poquito de pasta térmica, ya que la otra pues la he retirado, y así aprovechamos a que tenga todas las características. Damos en un lado, damos en el otro. Quitamos los protectores de los plásticos y volvemos a poner todos los componentes en su lugar. Este es el de los botones, subir, bajar volumen. Apretamos bien con unas pincitas para que quede todo en su sitio. Colocamos la placa base. Todo aquello que hayamos desconectado, pues lo volvemos a conectar. Me estoy asegurando de que las cámaras estén bien conectadas. Ahora vuelvo a poner los tornillos. El cable de la antena, que va por un carril externo, así que me ayudo de este útil de plástico para meterlo dentro del carril. Quito más protectores, instalo el buzzer o el vibrador, presiono bien para que quede correcto y coloco el módulo de carga. Vuelvo a meter la antena por el carril que se salió y la conectamos al módulo de carga. Quito los protectores y conecto el flex que va desde el módulo de carga hasta la placa base. Hay que tener cuidado con las curvas y hacerlo con algo romo para no dañar el flex. Quito el protector y sigo el mismo proceso. Lo conecto y con mucha suavidad lo adapto para que recorra todas las esquinas del interior del teléfono. Colocamos la tapa, que a su vez es el altavoz, y a poner tornillos. Ahora, como no hay adhesivo, pues pongo uno nuevo de doble cara. Y así la batería no va a ir como unas maracas dentro del teléfono. Colocamos la batería nueva, es una batería enorme. Ponemos los conectores y ponemos la placa del soporte de la placa base. Ponemos el resto de tornillos que falta. Esos son mis pelos. A veces me tengo que acercar más. En este caso todos los tornillos son iguales, así que no hay riesgo de confundirte. Ahora conectamos el detector de la huella, el sensor de la huella, a la placa. Y lo cerramos encajándolo por la parte de arriba lo primero. Hasta que haga clac. Funcionan bien los botones. Ahí está. Ahora ponemos los tornillos. Estos son los únicos tornillos que son diferentes al resto del teléfono.
Ponemos el soporte de la tarjeta SIM. Esta es la mejor parte. Da gustito, ¿verdad? Y ya está. Pues ya está, ha sido más fácil de lo que pensabas, ¿verdad? Si te ha gustado este vídeo, aquí te dejo este botón para que te suscribas a mi canal, y si ya estás suscrito te dejo este par de vídeos para que estés un poquito más entretenido. ¡Nos vemos! ¡Chao!